Membru Parlamentu Nasionál husi bankada governu kestiona problema traballu infantíl iha rai-laran. Liuhusi intervensaun iha Parlamentu Nasionál sesta-feira ne'e, iha ámbitu debate Orsamentu Jerál Estadu 2026, loron dahitu faze espesialidade, bankada governu liuhusi deputada Maria Gorumali aprezenta proposta kona-ba projetu traballu infantíl liuliu iha kapitál Dili. Ba ita-boot sira hotu, i proposta ida-ne'e ami halo ho razaun bazeia ba estatutu INDIC nian, ne'ebé maka ami sita ona iha relatóriu pareser Komisaun F nian iha pájina 20, katak INDIC ninia misaun promosaun, defeza, salvaguarda, monitorizasaun. Signifika INDIC la'ós implementadór. Maibé INDIC aloka osan iha kategoria transferénsia públika, hodi apoiu ba iha labarik sira iha luron ka iha dalan, kada labarik simu 500 dólar. Servisu ida-ne'e ministériu implementadór sira-nian, hanesan Ministériu Solidariedade Sosiál i Inkluzaun, la'ós INDIC. INDIC fó osan ba labarik, mak sei la rezolve problema ida-ne'e. I maibé labarik sei aumenta, tanba ema aproveita uza labarik sai objetu ba sira-nia interese. Se INDIC iha estudus ruma, estudus ne'e rekomenda ba ministériu implementadór sira hodi implementa. Tanba ne'e, Preokupasaun hanesan mai mós husi deputadu, deputada bankada Fretilin, oinsá mak governu bele haree no rezolve situasaun ida-ne'e. Númeru ne'e hira? Se ita hatene númeru labarik iha territóriu tomak ne'e, ita bele rezolve sira-nia problema. Tanba agora daudaun ita ko'alia ne'e, ita ko'alia labarik sira iha sidade. Fa'an iha dalan ninin de'it. Mas labarik sira iha foho ne'ebá ba inan. Atu entrega osan ba labarik sira ka ba família la rezolve problema nia abut. Presiza buka hatene didi'ak, tanbasá mak labarik sira iha nesesidade atu bá dalan ninin sira para atu fa'an sasán. I sira-nia fatin la'ós mós atu loke kios para sira atu hein kios, sira tenke bá eskola. Saida mak ita presiza halo para sira-nia família iha kondisaun para labarik sira la presiza atu preokupa atu bá buka osan, maibé fokus ba sira-nia eskola, atu sira bele prepara ba sira-nia futuru. Tanba ida-ne'e ha'u konkorda ho proposta ida-ne'e i ha'u sei vota a favór. Obrigadu. Tanba preokupasaun ne'e, Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Koordenadór Asuntu Dezenvolvimentu Rurál esplika, governu kontinua halo koordenasaun ho parte kompetente no parseiru UNICEF, hodi hakotu kona-ba traballu infantíl iha Timor-Leste. Situasaun ekonomia inan-aman balu hanesan ne'e. Balu inan-aman mak baruk-teen, ami hodi labarik ne'e fila ba inan-aman, inan-aman bingo hela, halimar karta, joga karta hela. Mas labarik iha hela rurál. Ne'ebé la'ós beibeik hodi fila mai fali, hodi fila mai fali, ne'e maka hanoin ida-ne'e mosu. Mas konsidera tanba nia la'ós implementadór, mas sempre halo koordenasaun ho MSSI, ba labarik sira ne'ebé ke, balu ne'ebé ke labele liu, prontu, ita koordena i hela iha madre sira, iha uma protesaun sira. Ne'ebé ke ita halo ona. Portantu, proposta hirak ne'e pasa ho votus a favór 50, kontra mamuk, abstensaun 14, enkuantu OJE 2026 ba INDIC pasa ho votus a favór 52, kontra 0 no abstensaun 12. No Institutu Defeza ba Direitu Labarik propoin dolar 851.406 iha Orsamentu Jerál Estadu 2026, ne'ebé sei aloka ba saláriu vensimentu iha 256.495, been servisu 429.911, transferénsia ba públika 15.000 no kapitál dezenvolvimentu iha 150.000 dolar amerikanu. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.